Phung kaham jotono rw haino hai teisa lamsok phiro. Nasiri phungaima logi no kolom twi sra sra tini. Ang tabukno ri rok suya khe phaio. Babani ri sui phaikha ta, hwnkhe yang khe rokolaijak rwnai hwnkhe ta khe nok pharna baki tongkho. Kolom masa mar wng tongkha. Nok pharmaya kho bai twi tukunai. Check laglai jonglai. Tipin tapan khai pai baikha. Abono tipin tapan khai bainai ri rok suka, hwnkhe mairang hanta rok kisa sujaknai tongkha, hwnkhe hoka, hoka hwnkhe aboni kolom kha. Kolomo somoi ri bai kisa samung khai kheno tungphla kolom twi nokhoro. Hwnkhe tabuk khai nok phari paikha. Thik jaga tara tong babu tabuk. Bisina erom je khe guri o. Tabuk hai khe mokhol, tamni sujak khe mokholwi rwkha, hwnkhe aste aste guri te, guri te, guri hwnwi wansuknai, yang bisina se baira phainai. Bisina rogo mokholnani bon tabuk onek risk ni bepar. Abono hao mang rokol tongla. Kobong rok phano tikiya, kobong saka twi phaio. No hai jeng to. Gana borok kwrwi hwnkha khe song se patina. Aboni tola mang bisi ba ang mokholo bono. Saka o khe kisa samung nangwi phano thangkha hwnwi kobong rok berai tongya jatmo. Bisina se gori o kha bai kirma sisa. Nok pharya gana. Ayang ama bo mamui songwi pailaiya hwnkhe ba. Hai hwnwi ri rok agwi sui ka mani. Pharani phuruni kabai kha. Hwnkhe tei kaisa miya swtwi phnangwrma tongkho. Bono chum rwmani komol. Hwnkhe abo bo lamjaknai tongkho. Nok phari paikha na. Mui chabai nai twi tai tukui nakha. Yang adorok no bo twi tai tukuri paikha. Hwnkhe watwi wa naio hwnwi nai sina nokha kosom phaikha rubber sheet kwbangma lamjak hwnkhe ri bo kwbangma hwnkhe ama ri roi rwphaikha eko yang. Hwnkhe ang khe tangwi ri thebwi tongo watwi wa esani hwnwi nai hwnkhe sithi khe roi manliya yang chwrai bo tongo kwba nanai kwrwi. Aboni bagwi hwnkhe ri thebwi paikha na ang ayang watwi wa nai sina nokha kosom. Ri onek thebwi nai, baba. Kabui tongkha thuna hwnwi nai. Tei tugui paikha bwsai thuna nangjago. Bon bwsai paikha. Ha, baba. Ni ko. Borok muthwi rwgwna, muthwi paikha hwnkhe se yang samung onyo khlai manani. Soitan bai bar tongmani. Bini nanani bukung ekherwi tong phiya. Bokhorok khwan. Nari ba. Hey. Ya, ya, saba, ya, khrwk chang na hane. Ang sai mi aba ani headphone buya. Hainta. Na sajla se sasu bole, sasu bo buya bole na baba. Oh, papu, jaglung. Ni nana no khibi thangnai po, bin bari o. O bin bari bo pus pailang liya tai. An bari pailang liya, tabo ang khas kharka. Khas kharnai. Buma, bwsa, bupha. Jespo wng tonglai di. Thangnai. Thangwi srapsa tongwi hai di te. Taka chwng joto se thanglai sinai. Bachwi soro. Ai, ta thai soro kwlai tong kha sa. Chwng thaliya do babu. Tata. Bye bye. Tata. Thaka da. Thaka. Oh, thaichuk nai sir kahama, koi to pink color ni. Srapsa bari jong ya, bong ya. Hai pore ka hai phaio nai. Samai kaya basa bene payment. Tes thalai sida sing. Ai nga masa chung bar tang tongo. Bin bari. Tamo? Tu tongmo nogo. Sapsa. Bye. Mo bwswk jora tang khukna bo. 150. Watwi kisa wai rwdi kha hwnkhe ba, nokha gurung gurung khe. Hwnkhe thusoka tini. Ma bo swlamnai. Thukurai kwrwi. Yang chwrai ba bachao hwnkhe bo bangsa ma ba bachao. Hwnkhe haiphano thukai kisa haikhe no thuo bachao, thuo bachao, thuo bachao tini khata. Sobse aram khe thunai ko. Chini nokni. Ama bo, ama khe, "Ih, nuka o thuma nasidi." Bini abo tisa se eko. Ang bo thuka, haiphano ang khe thukurai kwrwi khe ta. Sajak phiya na hini. Bisi ras kwlai tong phi ko. Ama tama? Chao. Diboni mai se kena tao, 4ta bai toka. Tas diboni mai se nai. Eko tini se mui. Mo khe thepung bwchwlwi mosdeng, mo khe banda bai alu thok rijak. Tini khe ang sasi sini oro diboro mai chanai, kephan chaya, amai babu to chaya chaya, hwnkhe bo din chaliya bo tini phungni mai chama se 12ta, aboni bagwi ang sini sasi naikha. Mai chai yagra na. Ta hopre di baba. Bini nanai bo se berni ready khlai kha bono. Pen rok kanrwi. Ni dong sumrwi. Na belai belai hwnwi ni. Belai belai hwnwi tini ma berai kho bo. O, bwkha hamjak ya iko. Berai sinai nya baba. Tabuk poito paya kho ba bwkhanai khalai tongo. Ang lerjak suka, na baba. Uko yang nasi gari. Ni berai sina. Ni nana tang punyo paya kungka. Ang ni no chumui paikha. Hey, sala. Tabuk poito nang paya kho. Ang ni no chumui paikha. Phone nana ni kho. Kutuk, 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 kutuk. Kutuk, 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 kutuk. Ei, tamsa sla. Ha? Tamsa? Biku sa, biku, biku. Bwchalai se, bwchalai. Ya, nasla ya. Yang, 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 bapu yang, nasla yang. Chokolok, chokolok, chokolok. Oi. Biku chao, biku. Bo sego. Sardi hai ta. Bukhuni pai khai ta sardi. Sajani twi tei tubu bainai yang borok berai tongwi mani phaikha. Khe ta khe cha nwngna hinwi achuk laijak chwng. Ama hwnkhe yang natorokno biscuit charwmani twi naina hinthok twi kharwna bagwi. Toya. Baba sibili. Ama, chama. Biscuit chao no. Hwnkhe ang khe cha se nwngwi tongkha. Yang fan bo rijak, thanda wngwi tongkha. Bokhorok sumani ani bwkhwnai raina tongo, phehelwi tongo ta khe. Bwkhwnai raina tongo ba. Cha nwng paigra. तुम क्या खा रहे हो अभी शाम में? मैरिज करके चाय पीती है, चाय के साथ पूरी खाती है। ए, देखो तुम्हारा पोता। है अभी, उसके साथ खेलना पड़ता है। नहीं खेला तो? नहीं खेला तो रोता है, रोता। बोलो कुछ, सब तुम्हें याद कर रहे थे। मैं अभी पोता के साथ खेल रहा है। थोड़ा सा चाय पी लिया है मैंने। आप लोगों को हमारे वीडियो को नहीं देखा तो देखो कैसा हुआ। कमेंट। कैसा हुआ कमेंट करो। और सब्सक्राइब नहीं किया तो करो। जल्दी से जाकर जल्दी करो। से जाके करो। हाँ। और तुम्हारा पोता का नाम क्या है? मेरा पोता के नाम नाइहाम। पूरा नाम बोलो, ये क्या है? नाइहाम देबबर्मा। हाँ, ये पोता क्या कर रहा है? चामिस खा रहा है। नानी पीता है चाय। उसका नानी चाय पीती है, पोता चामिस खा रहा है। अच्छा, पोता भी चाय पिएगा क्या? अभी नहीं पीता। अभी नहीं पीता। बिस्कुट खा रहा है। ओ, बिस्कुट खा रहा है। कौन सा बिस्कुट खिला रहे हो तुम? Britannia biscuit. Britannia. और ये पानी भी पीता है। तुम्हारा पोता का सर का बाल किधर गया? ये खा लिया है। किसने? Napil. Tamo? Napil. Napil. और ये एकदम से टकला हो गया। टकलो हो गया है। और कुछ बोलना चाहोगे? शिकला हो गए तो लड़की वाला पागल हो जाएगा। क्यों? ये सिर देखकर? सुंदर हो गया ना। बाल ही नहीं है, कहाँ से सुंदर होगा? बाल रहने की जरूरत नहीं है। ऐसे ही सुंदर है। ऐसे ही लड़कियां आ जाएंगे। ऐसे लड़की पागल हो जाएगी। Pagol se wngnai tipo. लड़की वाला बहुत है ना। मेरा पोता हाथ पैर भी लंबा है, देखने के सुंदर है, सुशील है। अरे वाह। इसलिए लड़की वाला पागल हो गया। बहुत लड़की आ जाएंगी। तुम्हारा पोता देखो। क्या हो गया है इसको? ए, पोता क्या? ए, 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 ए। हंस के देखो। Hons khe dekho. Aswk dini theka nukjak yang tongmani ko tini norok khwnai manphi bana bini Hindi. Bini potani bagwi tamo wngkha. Oba, abono video no share bo khailai di, hingke se buibo taibo nuklainani, teibo kwtal kwtal borok chini family o join khainani bagwi. Hingke, tamhinai o swkangni simi ang je sai tongmani siniyang Anando Mela, Anando Mela hinwi nai tini hingke mic announce khai thangkha, khwnan theka chengnai hinsao. Ego 31 ni theka, 31 tarik ni simi ta. Hingke khwna 31 tarik bwla hingke khwna naiya hinwi tongo chwngbo. Tamkhe thangnai saisi maya kho yang chwrai to, horo hingke kakya hingke ba tesa pan kotor hingke le twlangwi thang, twlangwi phan thanani. मेरी साथ रहूंगा। Yang narak nai phu, thangni hin tong suno kono yani. Emne khe, jodi se salni theka rok chengkha, hingke le tep chakha mu, hingke chwngbo phat phat 3ta rogo thangwi nai, nai nai akui nai sarigo kwchang kwchang phaima kumta. Hingke nai gana ta, thangkha hingke to nokno hai sure phunuknai. Tei masa samani tamhinai dugan bo kwbangma khe tangjak, hingka hingke tak kusub swnam bai hingke ba lighting bo sida kaham khe rwjak khe kaisa chwngsa cha baksa cha hinwi nai hingke abono naigwra ta khwna sogwi hingke to phunukgwi nok jotono no hingke norok bo naina muchung kha hingke phaidi emne khe, tamhinai ni nakadola rok se hingke ba kwbangma din no tongani hai ma tongo ta. Kom se kom sapta kaisa hai rok le tongani ma hwno. Abo se bisi dang no samiya ta. Norok bo naina muchung kha khe nai phaidi Bisramganj abo school mato. Pura soi soi bazar kwcharo. A je jaga mela wngo, Chaitro mela wngo, i a jaga o no. Sida naithotok wngwi tongkha bo tabuk khai. O tamhinai a choksa kotorma i abo rok to phaijak tongo kwbangma hinkhe o ring kua o bike gurimani bike chaloklaimani ya twi rok bo tongo. Hinkhe naigwna ta khwna sera sogwi khwna sogwi hinkhe to mankheno aram nangnai. Tang himala ang bo yango je waisa wngphuru aphuru nukmani si hinkhe ba. Aphuru hwnkhe yang jaga chikon bwla hinkhe aswk sokpaiya o bike chaloknai rok sokpaiya. Hinkhe takalai khe oro le tisa jaga kotor bwla hinkhe oro phaibai khwna ta. Hinkhe abo tini ni video omsa jora twi no. Hinkhe bahai wngjakha comment khai sadi, hinkhe jara kwtal nai tongnai rok ani video no, ani channel no subscribe khaiya kung khai subscribe khaina di. Hinkhe haino hai ta kaisa video kwtal o malai lai friend. Hor kaham joto.